12 sajandikku. Okay. Nii, ja mis meil on vaja teha? Meil on vaja see teha kümnendmurruks. Räägi mulle, mis asi on kümnendmurd? Milline murd see praegu on? Ei, see ei ole kümnendmurd, sest muidu poleks ju ülesannet teisendada see kümnendmurruks. Seda nimetatakse tavaliseks ehk harilikuks. Kümnend tähendab seda, et selline arv, mille sees on koma. Näiteks 1,2 on kümnendmurd sellepärast, et siin on koma. Aga harilik murd on selline, kus on see horisontaalne murrujoon vahepeal, kus on siis üleval midagi ja allpool midagi. Nii, ja meil on vaja sellest saada midagi sellist nagu see. Ehk siis murrujoone asemele on meil vaja koma saada kuidagi viisi. Kuidas me seda nüüd teeksime? Kõigepealt on meil see vaja lihtsamaks teha, sest siin on kole suured arvud need, 12 ja 100. Noh, samas tegelikult meil ei olegi vaja lihtsamaks teha, sellepärast, et kui me 100-ga jagame, see on juba lihtne asi selles mõttes, et me lihtsalt võtame siit lõpus selle koma ja kuna siin on 2 nulli, siis 2 kohta lükkame selle koma vasakule. Ehk siis, mis me praegu teeme, on, et 12, siit lõpust see koma läheb 2 kohta vasakule, kuna siin on 2 nulli. 2 nulli, seega 2 kohta vasakule. Ja saame 0,12. Seda nulli ei pea kirjutama, aga selguse mõttes võime selle kirjutada. Esimene on selles mõttes väga lihtne, et tegelikult siin on kõik on sellised, mis on jagatud mingi 10-kordsega. Et kui meil on 10-kordne, siis piisab sellest, et me ainult nihutame seda koma sealt lõpust nii palju arv kordi vasakule, kui mitu nulli sul on.